Ini khutbah terhebat yang akan saya khutbahkan sepanjang Paskah. Judulnya dari sinode adalah Jangan Tinggal Diam. Saya ulangi, ini khutbah terhebat yang akan saya khutbahkan sepanjang Paskah. Judulnya adalah Jangan Tinggal Diam. Bicara salah, tidak bicara juga salah. Bekerja salah, tidak bekerja juga salah. Khutbah salah, tidak berkhutbah juga salah. Hampir semua yang kita lakukan akan berujung dari salah. Siapa yang dalam pikirannya selalu salah akan melihat segala sesuatunya menjadi salah. Siapa yang di dalam pikirannya benar, maka selalu akan melihat segala sesuatunya benar. Jangan tinggal diam. Keselamatan sudah kita miliki. Harus ada upaya untuk menunjukkan bahwa ini adalah tidak keselamatan ini. Apa saja, kalau semua orang diam dan tidak mengambil sikap apa-apa. Diam itu emas. Tapi kalau dalam persekutuan kita menjadi diam, maka persekutuan ini menjadi mati suri. Kita harus bicara, menyampaikan apa yang kita paham dengan keselamatan ini, menceritakan kepada orang lain bagaimana kita menuju keselamatan ini. Jangan tinggal diam. Sebab jika kita diam, maka sia-sialah keselamatan yang kita miliki. Lihat bagaimana Maria Magdalena merespon. Hanya orang yang merespon keselamatanlah yang akan berjumpa dengan keselamatan itu. Mereka yang katakan tidak usah, nanti juga datang sendiri. Sadar kok cowok. Perempuan bodoh itu, kalau tidak ada usahamu, nak mau datang, nak bilang nikahi kak. Sadar ki cewek. Laki-laki bodoh itu kalau kamu hanya menunggu, lalu kemudian dia akan datang dan berkata, mari kita ke pelaminan. Hanya Adam sajalah
yang mengalami peristiwa itu. Dia tidur, lalu Tuhan menyediakan Hawa baginya. Tapi konsekuensi dari itu adalah tidak ada pilihan lain. Dia harus menerima. Karena itu satu-satunya. Jangan tinggal diam. Buktikan bahwa engkau sudah menerima keselamatan itu. Bersukacitalah. Tunjukkan bahwa keselamatan yang engkau terima itu engkau hidupi lewat kata dan perbuatanmu sehari-hari. Tadi drama sudah menggambarkan bagaimana keselamatan yang kita terima itu bukanlah keselamatan yang murah, tapi begitu mahal. Yesus disalib bukan karena dia tidak mampu keluar dari salib itu. Yesus disalib dan bertahan di kayu salib bukan karena kehebatan para prajurit dan kekuatan hukum yang dijatuhkan kepadanya, bukan. Dia bertahan di kayu salib karena bukti cinta dan kasihnya kepada saya dan saudara. Seperti wanita mengurapimu.